Minu nimi on Laura Lisette, ma olen 23-aastane ja ma õpin televisioonirežissööriks. Minu jaoks tõeline ilu on see harmoonia, mis tekib inimeses, kui ta on oma eluga rahul. Ja sa näed seda õnne tunnet, mis peegeldub olekus. Ma arvan, et selline harmooniline tunne on palju olulisem kui mingid välised asjad, mida me saame ise endale lisada või juurde panna. Sest seda loomulikust ja seda harmooniat sa ju ei peta tegelikult mitte kuidagi. Ja kui inimesed rõhutavad seda, mis neil juba on olemas ja ei ürita varjata ja ei ürita nii-öelda täiesti maski ette tõmmata, siis ma arvan, et miks mitte. Aga kui see juba läheb liiga paljuks, siis kole. Et kui inimesed laseksid rohkem vabaks nendest ühiskonna piirangutest, siis see loomulik ilus saaks tulla rohkem välja ja me tegelikult oleksime kõik õnnelikumad ja ilusamad.